Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nasir Saudi Arabottu. Toi añára Rohingya bái boin beggún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añíyo bála así. Yián to dui ek din ódde bout din saiyí uggúa video re asé, kessú bái boin de ite en goijjé, ute en goijjé hoi tanatani gorér. Be video kiyán hoitó sailé añárar sister Wai Wai Nui ye de asé live or mazé añárar Mister MP sáb, MP Suleiman sáb ore de asé invite goijjé, ére de asé ítara Rohingyar culture or babote kessú de asé suini goijjé. Te inor babote ítara ki hoiyé de, añárattú ítarare hondilla gorí buzái diya foribó de. Islami knowledge hoó de ibá hár ekzonottú no táke, kiyólla hoitó sailé ítara activist ókkol, ítara inor ham gorér, inor knowledge táibo, añára ham gorí dile inor knowledge añárattú táibo. Toi hámaha hono endilla no de, bilkul alem ówa foribó Islami knowledge táite. Ze dun maincé de asé, yani musolman ókkole Islamore follow gore, ítarattú de asé Islami knowledge ókkol táke. Toi ítara hoódde video gin de asé añára fúniyum, fúni baade ítarar kessú de asé añára mocuwara diyum. Endilla gorí ore de asé añí video ore de asé tuáñra akéri foijjonto saiba. Video cúndor lage de óile uggúa like mari diba, farodde óile share goriba. Kiyón hoitó sailé, toi video wala añár sister ziba Wai Wai Nui asé, ibe de asé, yani MP Suleiman sábottu de asé kessú mocuwara saiyé de, hondilla gorí saiyé, ki hoiyé de. Yián age fúni, yián fúnonor baade añárar boinore de asé añára kessú mocuwara dim buli acá gorí. Aiyó cúru gorí. Assalamu alaikum, assalamu alaikum uncle, နေကောင်းရဲ့လား, gom asó né? Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, bála así, alhamdulillah. Rohingya culture hodin hondilla accíl. Te hás gorí ehón añárattu beci ekkán mamela soler de ki hoilé online or mazé melafaindóre normal no de hoiyóre, mariyum hariyum, bout dhilla nacesta hotá ókkol loiyóre, gail diyoré, melafaindóre attack gorér. Melafain hodúnore endilla normal no der, tará ende honde hoiyóre attack gorí aiyér de, hotá hodún hoiyé. Kintu tará hoódde, ítara endilla hoódde, in hoódde Rohingya hoódde íbattú musolmanor dhilla táa foribó, musolman hoódde ín yó, ítara buzédde musolman Obama zendilla, ki hoódde, burha di, góror bútore boi táki, toi endilla ar, mane, toi lowa foredde ítattú lowa loile loibo, no loile no loibo, endilla. Kintu ehón Rohingya culture e Islamic teaching tará buzédde íbar loiyóre mix goríyore endilla violence comment ókkol, hate comment ókkol tuli aidde duniyai yó corom, duniyar mazé yó beci Rohingyar koumor hísafe koumorore corom foredde endilla añára buzí dehír. Ere Rohingyar koumor mazé Rohingyar niyom hoódde yíanore tuáñra hondilla deikkó, hás gorí melafaindólla, melafainde hondilla añárar Rohingyar koumor niyom hoódde yían asé. Rohingyar melafain bekkúne normal de né. Rohingyar melafain ókkol añára, ki hoódde, Sandap mazé asé, Kyaukphyu mazé asé, Myauk mazé asé, Sittwe mazé asé, Buidongat asé, Mondogat asé, Mondut asé, hondilla añára diverse así, noile bekkún ekku dilla né, bekkúne normal de né. Yían añárare kini gorí buzái yó na. One óilde first, añára Rohingyar culture melafainde hondilla solto. Ji. Toi añár boin, añár sister Wai Wai Nui ye za asé ziyán, yani MP Suleiman sábottu de asé fusár goijjé mocuwara dhilla gorí yían de asé añára fúnni. Toi Suleiman sábe hoibar agottú añí kini gorí de asé añár boinore de asé yían, yani buzái dim buli acá gorí. Toi añár boin tuáñre ekkán hotá hoi. Yani tuáñttu zeddúr knowledge asé, yían to añí hoi no fari. Walakin Islam loi, yani religion loiyóre, culture loiyóre difference. Eddilla no saiyó. Kiyólla hár uggúa koumor eddilla hál culture zibá asé, ibá tuñí Islamor mazé thui gorí no faribá. Islam hoó de ibá Islamor mazé ki Rohingya musolman hoó, Saudi Arabor musolman hoó, Amerikar musolman hoó, beggúnolla law eddilla, kanun eddilla Islamor. Hotá buzí faijjó niya? Toi arekkán hotá óiye de tuñí zibár mazé MP Suleiman sábore, yani invite goríyore de asé mocuwara saiyó, eçe arekkán gorá foitto tuáñttu uggúa Rohingyar bála alem, bála Islamore buzéte endilla uggúa alemore tuáñttu invite gorá foitto fura koumore thánda goríbolla ar buzáibolla. Hotá buzí faijjó niya? Te aiyó, ela point, main point or mazé aiyí. Ó boin, añí ekkán tuáñre hotá hoi. Añárar, yani, for example, mesalor tor añí tuáñre ekkán hotá hoi. Duwa mithai, añára Rohingya hotár mazé hoi de mithai, chocolate eri. Duwa mithair mazé uggúa mithai, yani kabar kuilla, hooror ziyán plastic, ya hok, ya kabar ho ziyán hoiba ho, yián kuilla, ar uggúa de asé, ódode hala hoórok, ziyán niki kabar asé, yían beraiyó. Buzí faijjó né? Te ere bútor ei duwá zinícor mazé honnúa hefazot tákibo? Main point. Zibá kúilla asé, íbar mazé dúlo bazibo, hoñsara bazibo, boiyaró bazibo. Zibá kabaror bútor asé, íba de asé hefazot tákibo, no dúl bazibo, no hoñsara bazibo, no meçi bazibo. Yá hefazotor mazé honnúa táibo? Zibá kabaror bútor asé, íba tákibo de. Toi yíanolla buli Islamottú honó endilla óiye de no, tuáñr de añáre de asé, hámaha direct loi zai sesai sesai jonnotot diya foribó de no, Islame zanai diyé de hondilla hoité sailé, honó uggúa maincóre, yáni hijab, maiyafuaindóre zibá hijab buli hoiyé, cíba hijab de asé, diyé de kiyólla, zendilla niki mesalor toror uggúa chocolate de asé, hoor beraiya, íba hefazot tákibo, toi yíanolla musolmanor maiyafuain endilla hefazot tákibo, en hoiyóre de asé, íba hijabor ki aiccé de? Ijazot aiccé de. Hotá buzí faijjó no gom gorí? Añí tuáñre de asé main, yáni torika loiyóre buzái zaidde. Añí tuáñre honó córiyotor, yáni, dolil no dir. Gom gorí kiyal goijjó. Hotá buzí faijjó no? Toi arekkán hoiyé de tuñí Mondu, Busidong, Cotto, Mamra, itará de asé hondilla gorí solto, hondilla gorí no solto. Hotá buzí faijjó no? Toi Islam loiyóre, city loiyóre, tui no goré. Kiyólla hoó sailé Amerikar mazé ekkán cóoror mazé dhilla sole, Rohingya cóorot dhilla sole, India cóorot dhilla sole, Saudi Arab cóorot dhilla sole, ibá Islame ijazot no de. Kiyólla no de hoi faro né? Musolman hoó de íbar law e dhilla, beggúnottú e dhilla, hijabor bútore tuáñttú zodi Islamor dairor bútore táa forot dóile, Islame zibá de asé ijazot diyé, íbattú de asé tuáñttú íbare de asé follow gora foribó. Hotá buzí faijjó niya? Yáni ekkán cóoror mazé dhilla dhilla solor de yían loiyóre Islame tuáñre endilla no. Sañdar, yáni ekkán dóro Mondur mazé edhilla gorí hijab loiyé, Busidongot edhilla loiyé, toi tuáñre Busidongottú de asé saf gorí loiyé de ítarare jonnotot dibo, Monduttú de asé endilla gorí loiyé de ítarare jonnotot dibo. Endilla honó córiyotot nái, córiyote bilkúl endilla de zibá Islami law asé, ibáre ze follow goijjé, ibár dairor bútore te táikke, ibá de asé Islamor hók faibo de. Yar baade zibá táikke, ibár notija táde Allah subhanahu wa taala yomul kiyama beggúnottú de asé alok alok hísab loibo. Toi tuñí culture loiyóre Islam loi tui gorí no faribá. Toi Rohingya ziín niki alem ókkol asé, añárar Rohingya alem hoó de kiyólla hoó sailé añárar zuban loiyóre zibá waz nosiyot ókkol goríyóre aiyé, itarar ijazot asé de, itarar, yáni, itarar ekkán zimmadari asé de, kiyólla hoó sailé fura no zane de koum inore de asé waz nosiyot gorí zanai don. Buzí faijjó niya? Toi itara zodi engorí no de dóile, tarare yomul kiyama Allaye dóribo, tara zane de manúic ibá. Hátta mesalor toror uore tuáñr maa baf, tuáñr baf bái, itarare foilla cúrur mazé Allah subhanahu wa taalaye dóribo, tuñí zodi, yáni, Islamor dairor baáre zodi solto, tuáñre zodi itara ijazot diye dóile, Islamor torika endilla. Tuáñra zibá duniyabi law, tuáñr duniyabi law loiyóre, Islami loiyóre, tui no goré. Islam foida óiye foijjonto, kiyamot foijjonto Islame de asé córiyot edhilla zaibo de. Aijja duniyai de asé, hob bosór 2025 óiye, 30 óiye, edhilla edhilla kanun no, zendilla niki duniyabi kanun ókkol noile, ibá de asé Islame follow no goré. Alhamdulillah, Islame foilla cúrur mazé zibá de asé Islami law neeli aiccé, ibá akiri foijjonto alhamdulillah, law ibár mazé honó homi nái. Aijja noiya ekkán zoron diya foribó, Islamor mazé endilla honó homi Allah subhanahu wa taalaye de asé añárare no diyo, añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam yo añárare de asé endilla noiya kanun ókkol banaibolla ijazot no de. Ziín insanor, musolmanor hudud zeddur asé, eddur foijjonto, cúru de akiri foijjonto de asé buzai diye buli beggúne hoi fare, no hoi no fare de óile, añárar alem ulama ókkole hoó de, iín de asé, añárattú fúnon sa. Arekkán hotá hoiyé tuñí, hodún maincé de asé, yáni uggúa maiyafuare de asé, endilla attack gorér, mariyum haçiyum hoór, ibá yíano golot. Kiyólla hoitó sailé, Islame endilla ijazot no de de, honó zonore bola zori bilkúl mariyum haçiyum en hoibolla. Ijazot halla asé, bái boinain, beçi fuain, nizor fuzzíndore Islamor hududot rakón, baf, bái. Hotá buzí faijjó niya? Toi ela MP Suemon sáfe ki hoó de yían fúni sai, aiyó, cúru gorí, yar baade íbar ganot asé, fúniyóre eçé yó kessú mocora dim. Thík asé, cúkuriya, tuñí aziya zoruri thaim maze zoruri sual goijjó. Tóile añí ekkán ekkán hoi zai, ziyán niki añí dekí lot pai endilla ar. Ji. Tóile añáttu asól hotá mone hoó de tuáñr sualor maze añíyo, tóile onor sual asé mozul de asól, añárar tase maiyafuain ókkol hás gorí. Tóile ére añí dekí diba hoidde no, añí gura hali dekí. Aikká maze añárar tase hala ókkol asé, fubayan asé, tar bade Cotto giyé de yó, añára de asé wa, Nidam fara, Zailla fara, Jomoitta zaitam. Ere yó de rastar maze, de asé maiyafuain ókkol dekí, hálar boicca, boinor boicca. Te mainly hondilla dekí yián hoilé, añára Rohingya de asé juan maiyafuain óile, ítara beci dhoóñr no, fakir ore to. Hodún matá uore de, ar hodún fakir ore to, ekka de yiánore, intiya zaimor yián tu gori ar ekkana uore dud de. Ibá de asé gura yián, mane ki, yián asé riya. To yá tor ekka bocol óiye, yá ki hálar boicca, mar boicca, de asé endilla óile, ítara de asé matá hór, góror bútore endilla beraiyére de, agose baáre zar, daktorhána zar, biya cádi zar en hoilé, matá hór yiánore lamar maze lamai de. To, for example, de asé ibá óilde ki añár ma, ibá, onora ekka dahái diba. To, iín de asé beci sar Rohingya ókkole, añára ítara matá hór de de. Burhá de no. Añí buzí de ibá, añí golti no óile, Rohingyar culture or maze burhá de dun no. Burhá ere añí lila goijjí de ki buli hoilé, ibá uggwá Indian rural culture. Ibá niki Saudi Arab or ekka asé wa, ibá de uggwá loi ibá loi forok. To zaga ekkán de óile ya goille, tar baade mane asé, aste aste bodoli zagói ba. Tóile añára asé, decor maze de asé endilla, ar bicéc hodún dóro Mogor, Fattegella, Cottom, Rau, tar baade Mribung ín loi, añárar Mondu mosjidor maze ekka addi loi. Ibá ki buli hoilé, zibá niki gangwali asé, añárar ma boin ókkol, ítara asé, endilla añár ma tara dide, endilla, matá hóro bera, tar baade burhá yó fide. Burhá fide de ibá yó burhá fide, góror maze giyé, beraitó giyé, biyat giyé, foóñsile mottor, kúai fela, mogor thonor maze burhá fide de ebbe hom. Bicéc matá hór, baáre gele matá hór, góror bútore matá hór, ekkena ore de asé mane o lamai diba. To ibá óilde ki añí zani de, sóke dekí de añárar, zibá niki añárar main de asé Ruámar zaga asé, Mondu buzi don Cotto, tar baade ekka, ibá Rengun, Rengunor maze endilla, Rengunor maze kessú maincé de asé, burhá de de beci hom. Hom, tar baade hijab de kella Malaysia asé, iín asé, tar baade kessú Saudi Arab giyé, ibá loiyaré hijab de añára noiya noiya Rengun gelam de ya, 82, 3 maze, ya hijab de no aiccé. For for wa, Malaysia ttu giya, kon mane tara zai ai dong giya goijje, hijab der, endilla ammu aji no hokka duan asé wa. Tar kessú bura maiyafuain de, de asé gat de, de asé, ítara Saudi Arab or uggwá gat de, beci se. Saudi Arab maze fide dibar ki hoó hoi nari, giya hoó ban lage. E burhá no hoó, ibár kikkan hoó ya, maiyafuain de ya. Ar zibá niki uggwá hijab buli hoór, hijab ibá yó de asé hono beci no, matár uore ekka cúndor olla, endilla fashion hísabe tarattú uggwá azzu lage, mane, mela goddé, diba de hoó de oinno Bormát dilla beggúlla zawa. Te ehón de asé ono second sualor maze, kiyam buli hoilé, ar ehón de asé hijabor babote, hodúne de de asé, hodúne no de de asé, ar de asé, hodúne de asé gura hale dera no de de dalla, di kuaic nai, Bharotor maze itarare bammaye hoile dua, de asé, base itara yan da, no. Ar hás gori, añára Islamor dormo to, kanun to, hone hono uggwá maincóre de asé, ijjot bijjot goijjo, ibattú dile duk fafan lage de hotá hoiyo, yián hoibar mana, añára musolmanottú. To ya ki di dekir buli hoile, e hodún maiyafuaindore hode falanaye matá hór der, falanaye no der, tar baade matá hór der, tar baade burhá zafar, ibáre yó galali gorer, no zafar de, ibáre yó galali gorer. Iín asé zin hodún zimmadar moulovi alem asé, tara kessú hoibo de hotá ibá. Yián de asé añárattú yó boro boro laik laik kabel kabel mufti sáb ókkol asé, Buzidong asé, Mondu asé, añárar de asé mane fir sáb asé. Te añár fir sáb de asé, añár mar ehón dahái de, ibá fir. Te añár zana mutabek, fir sábe honodin hoiyé de no fúni de ki, tuáñra endilla no, matá hór iín no diyo, endilla do, tuáñrattú endilla loiyaré mane gora foribó, en honodin no fúni. Hotá no buzó? Ar beggúnore nosiyot gore, giya gore, din male kanun salaito en hoba. Mogor uán ekkán beci añárattú hóraf lage, añárattú hóraf lage. Zibá niki añára hodún Rohingyar maiyafuain. Óite fare, ar tuáñtte honódortte gom no laibo. Manúic uggúare añátte gom no lagar buliyaré social media maze aiyaré, toré añára maijjum, toré dóijjum, toré haittum, íba baade ziín niki hóore sóore córabe córa hoóde, iín beggín kanun aiyá yó crime, ar añárar dórmor maze yó endilla publicly hoó no fare. Kiyólla añár nana yó moloi, añár maa de asé moloir de asé, de asé maiya de íba, añáráre gura hala de ín beggín hoiyé de, ere añára honódin no fúni de. Añára manúic uggwáre baf ók, bái ók, asé, giyar hotá félai aró, foror hotá félai aró, cúddar bafe báiye dua, maiyafuaindóre endilla publicly, tui engella goijjós, engella no gorós hoiyére, córabe córa galali gorí, tar baade galali de dua giyar, hoódde iín, asé, añárar musolman hísafe, kanun hísafe, culture hísafe, iín bilkúl de asé inappropriate, iín no gorá fodde ciz, étalla aijja de asé episode ibár mouka loiyére añí onoráre aros gorír, tar baade añárattú maiyafuain hoóde ibá, beggúnottú asé maa boin, añára maa boin hoibá. Mastor uggwá adá kelas forók, yá ki zindigir maze dui tin ma forók, ítarare masab, masab hoiyére, zindigi bór de asé tará ijjot gorí. Toi morotfuaindóre ijjot gorí de ibá, añárattú asé ibá overwhelm beci. Mogor maiyafuain óile ekarot goré, insa goré, maiyafuaindóre bad di féle. Toi aijja añárattú endilla maiyafuain siyasi enrich no, siyasottú añára bad diyí, somajottú bad diyí, tarare respect en goitte no goitte, ítara beci keriye isolated ói giyé. Añára nize gorí diya no. Toi endilla uggwá role model maiyafua uggwáre tuáñra attack goille, aró endilla asé, tarare endilla attack goille, toi tuáñr sualor juab di faijjum lage. Toi añárar MP Suyaiman sáfe de asé ziín hoiyé iín fúnilam. Toi er bútore añí ekkán mocuwara dhoilla gorí di. Suyaiman sáf bilkúl golot no buzíbo, añí attack gorí de no. Eçé tuáñrar video tuáñr main main ziín point asé, iín haçiyóre loiyé, tuáñra eno hoitó faro, yáni video añára uún hoiyé de haçi félai, yían loi video banai en no, tuáñra golot no buzíbo, añí attack gorí de no, bilkúl duní zonoré. Añí de asé ódode zendilla niki tuáñrar añárar Rohingyar activist ókkol asé, dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, zendilla niki añárar sister Wai Wai Nu asé, tuáñr MP sáf asé, endilla endilla aró de asé, zedún añárar activist ókkol asé, iín bekkúnore añára ódode follow gorí. Tuáñrar de asé añára beci muhábbot gorí. Walakin tuáñr main point ot mazé aiyí, tuñí hoiyó de, añára de asé Cotto Mamra, aikká folana folana zagar mazé giyé de, añára de asé maiyafuaindóre endilla dekí, maiyafuaindóre ziín hoiccá asé, ítara cóñço nummal finde, ziín buraburi asé, ítara dhoóñr nummal finde. Main point añárar koumor golot ódde yían. Kiyólla hoó faro né? Tuñí mesalor toror uore uggwá híra, híra íba uggwá ainar, glasor boxor mazé kiyólla raké, íba dami zinis de tolla. Toi mesalor toror uore musolmanor maiyafuain ziín asé, iín ó ódode bilkúl hírar dhoilla, endilla hijabor mane ki hoi faro né? Zibá uggwá niki zendilla hírar box, íba boxor bútore kiyólla raikké de? Ainar glasor boxor bútore rakonor mane tuñí buzó. Kiyólla raikké de, íba dami de tolla, toi Rohingyar maiyafuaindór buli hoó, Islamor maiyafuaindóre hijabor bútore rakon mane bilkúl híra uggwá de asé glasor boxor bútore raikké fán. Islamottú hono endilla, Islam endilla tú zorurot óiye de no, tuáñr ódde añáre sesai sesai jonnotot dibolla. Bála ódde bura, Allah ódde Allar nobi añáráre zanai diyé, yar baade amol goron ódde no goron, tuáñr ódde añár ham. Hotá buzí faijjó niya? Te arekkán hotá, Islam hono Rohingyattú, Allar nobi Rohingyattú neille de no, Rohingyattú foida óiye de no, ar Islam hono Arkanor zobinor mazé foida óiye de yían no. Toi tuñí ítarar mesal keéngorí diba, ítara eéngorí soille, añára eéngorí soli fariyum, keéngorí tuñí mesal yían di fariba, yían bilkúl de asé, allow no, kiyólla no, hoite saile, añára hoi faittám. Yáni zaga yíanor mazé Islam foida óiye, ítara Islamic culture ítara soli faijje, añára kiyólla soli no faittám, yáni Islame follow goré de zinis yían hoi faittá de. Hotá buzí faijjó niya? Toi dusra hotá tuñí hoiyó de hijab Indiattú no hontú aiccé de, yíano golot. Hijab hoó de íba Islamottú aiccé de, Islam foida óiye Saudi Arobot, tuáñra Saudi Arobot táki, yían de asé añára hoi fari. E zagar mazé ziín maiyafuain asé, full hijab loi neile de. Full hijab. Hatta ki, muk zodi no bañdé de óileyo, fura zaga, ziyán niki insanor nozorot fore, yían hijab goron maiyafuaindólla bilkúl zoruri. Kiyólla hoite saile, arekkán tuáñr mar foto deháiyo. Macallah, beci cúndor laiggé. Añára Ruáingga koum de asé, engorí berad ói. Toi añárattú honnán follow gora foré hoilé Islam loi. Ar tuáñra zibá koum uggwar culture loiyóre, religion loi zodi tui goródde óile, ibá masembu, ibá loi de asé, yáni sain no goré. Kiyólla hoite saile, yáni culture hoó de ibá ek koumor ek dhilla ek dhilla. Buzí faijjó niya? Islam hoó de ibá ek koumor ek dhilla ek dhilla no. Islam hoó de ibá fura musolmanor ek dhilla. Buzí faijjó né? Te arekkán hotá, tuáñra, tuñí arekkán hotá hoiyó de, añárar morot fuaindóre de asé, Ruáingga koume beci ijjot de, maiyafuaindóre ijjot no de. Ruáingga koumor maiyafuaindóre ze ijjot ín de, oinno gair koumor mazé tuñí añáre dehái do. Tuáñra ehón Europe, Americar mazé asó, e zagar maiyafuain ekkán gór sola foille oddok oddok hók, beçiyo hamar, beçaiyo hamar, baade gorí yían solodde. Ruáingga koumor bútore sirif beçainde hama, fura zimmadari beçaindor uore, maiyafuainde górot táki, ijjotor bútore táki, randiyóre háde. Toi tuñí yián de asé hondilla maiyafuaindóre ijazot no de hoór. Ar tuñí zibá dedi, zibá arekkán torika tuáñr dhamagot aiccé bolla añáttu lagedde. Yáni maiyafuaindóre de asé siyasot goríbolla, giya goríbolla de asé, añárar maiyafuaindóre de asé, yíanoré de asé, añára zimma no di, zaito no di. Yían tuáñr hotá loi añáttu endilla laiggé. Toi mesalor uore aiyé, añárar nobi duniyaittú wafat ónor baade hólifa boinné de, éçe bútore uggúa maiyafua hólifa banaiyé né? Islame zudi ijazot dito, maiyafuainde zudi eddur, yáni ham gorí faredde yían zudi óito, Allar nobiye hon zagat hoói giyé, tuñí de asé añí moronor fore añár zerfua Fatemare de asé tuáñra hólifa banaiyó. Eilla hono hoiyé de hono hádis Kuranottu fúinno né? Zedún hólifa aiccé, bekkún morotfuaindór bútottu aiccé. Hozorot Umar, Hozorot Usman, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu, Hozorot Ali, endilla endilla ziín niki silsila ókkol hólifa boinné. Uggúa maiyafuaré hólifa banaiyé né Islame? Zodi yá faittó, ítara ká no bana. Tuñí yián main point buzón sa. Hotá buzí faijjó niya? Te arekkán, tuñí arekkán hotá hoiyé de, añárar zibá, añárar sister Win Win asé, ibá uggúa Ruáingar model en hoiyó, no? Toi tuáñra zodi e hotá yián zodi waki sóiyi tuáñra hotá yián hoiyó de, thík asé. Toi Win Win zodi Ruáingar model óile de hodún maincé tuáñrare follow gorér, tuáñra zodi hotá yián hoódde óile, añárar kuccú no buzé de maiyafuainde ki hoibó, no ki añára etodin hoçé accílam de, main point eçé, añára to neeli fariyum, añára to hijab sára soli fariyum, ítara za asé solodde endilla soli fariyum, endilla zodi hodún maiyafuain bigiri zargói de óile, inor zimmadar hon óibo? Toi Somen sáb, tuñí arekkán hotá hoiyó, tuñí hoiyó de añárar de asé, añár mar bafo, yáni moloi, baadin de asé, añár mar firo de asé, fissab, en hoiyó. Toi ítara de asé, endilla gorí no hoó de, engorí hijab gora foribó, endilla noóile no óibo, en hoiyé, en hoór. Toi yián kiyólla no hoó, Allahu alam, Allaye becók hoi fare, tuñí mesalor toror uore aiyó. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé zeéñtte niki hijabor amor óiye, étunor mazé Allar nobiye de asé en hoi faitto de, añár zerfua Fatemattú uddúa añár bibi aindóttu gorá no foribó en hoitó, noóile no hoileyó de asé ítarare amor no dito, oinno kinore dito. Hotá buzí faijjó niya? Islamor mazé beggúnolla dheilla, baki kiyólla ítara tuáñrare no hoó, Allahu alam, Allaye becók hoi fare, zodi endilla faitto buli Allar nobiye goittó, yián de asé añárálla sunnot boni añára fura koume faitam, fura musolmane faitam. Hotá buzí faijjó buli acá gorí. Toi ítara nizore nize endilla hoitó de, ki buli hoilé, añár bafsa tuñí zen hoóra, añár folana moloi, añárar egana kessú moloi, uggúa mesal eriya. Toi tará yó hoi faitto de, añárar baf nobi, añár zamai nobi, añárattu de asé inore follow gora no foribó, añárare no hoó buli, de asé añára jonnotot zai faijjum. Endilla kessú no, endilla hono kessú nai, hár ekzonottú zar zar hísab tattú tattú óibo, kiyólla hoilé nobir history zodi añára buzíyore aiyí dóile añára yián fair. Añí ói, añárar ódode, añárar sister Win Win, añárar koumolla bicí ham gorér. Thank you so much. Tuáñr besa bicí cúkuriya, añár boin. Oinno oinno bái boin activist ókkol, ítara de asé cúndor gorí ham gorér. Ó goró, tuáñrar ham tuáñra goró. Te arekkán hotá añí tuáñrare last ottu hoói zai, edin neggúa maiyafua tuáñra deikkó ya, hon decór maiyafua, añáttu namman fora giyé, video ibá de asé añárar Doctor Kutub Shah e banaiyé, maiyafua ibá Nobel Prize faiyé de. Ibá hijab loire kengori aiccé, ibár history tuáñra nize fúinno falla. Buzí faijjó né? Hijab gorí aró honikka ruki no fare. Toi arekkán akirottu tuáñrar ekkán hotá hoi, tuáñra hoódde añár koum inore de asé, koumore koume de asé, engori mumikká aitó no de, gair koume añárare hoór, endilla hoór. Tuáñra for example, mesal diyore tarár gal bon gorí faribá. Gair koumore kengori hoi faro né? Añí zendilla niki añár boin Win Win ore buzáiya, duwa chocolate, uggúa kúla, uggúa de asé kabaror bútor, honnúa hábi. Tuáñra mesal di faribá de, ei dun uggúa meçit félaiba, duwa chocolate loiba, uggúa kúliyore dulor mazé félaiba, ibá dulot félaiba, dunúa félaiba. Uçí tui engori átot loi baade hoiba de, Ingirasi ók, tuáñr ze sual goijjé tare, tui ibá hábi né ibá hábi? Íte húde hoibo de, añí ibá háiyum de, kúla añí háiyum, ibá meçi baijjé. Te añárar Islamor maiyafuain diyo endilla hijabor bútor rakí de, zendilla niki mithai ibár bútor hefazot asé, Islamor maiyafuain ó endilla hefazot asé de, étolla añárar loor mazé añárar maiyafuaindóre endilla dam di diya. Tuáñr hotá yó confirm hoi faribá. Hondilla hoódde maiyafuaindóre engoittó nodór, ongoittó nodór, en hoó. Yíanoré cúndor gorí tuáñra engori buzái do, ítar gal de asé bilkúl bon ói zaibói goi. Kiyólla yían waki sóiyi hók de tolla. Buzí faijjó bóli acá gorí. Añí zodi golot hoiyí dóile tuáñra de asé maf gorí diba. Toi video farot dóile bái yían beca beci share goríba. Toi endilla muúmikká zai zodi añár boin Win Win ó tuáñttú zodi yani, inuwati goríyore Rohingya koumolla, yani, córiyotolla, koumore buzáibolla zodi kessú goittó mone hoó de óile tuñí uggwá bála alemore tuáñr, yani, live or mazé invite goríyore mamela hál goríba buli acá gorír. Toi tuáñra golot no buzíyo, añí video r mazé bilkúl attack goijjí de no, kessú de asé añí tuáñrare mocuwara diyí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.